No, kurzenie my dzisiaj zakupili. Tytoń. Jademy na rancho. Rąbać palety, żazać, rżnąć jak to woli. Będziemy kurwa dzisiaj się pierdolić ze rżnięciem. A patrz, sąsiad zaś mi przywiózł i będziemy działać. Będziemy się starać to dzisiaj zrobić, a jak nie zdążymy dzisiaj, to dokończymy jutro. No, jademy. Drogę żeście już widzieli, no co prawda była insza, ale była. Jademy. No, pomału dojeżdżamy. Dziwimy się w lewo, w prawo, żeby nam jako saren nie wyleciała. No i co wam tu też jeszcze gadać? Zaraz będziemy na miejscu. Teraz skręcamy ku prawej. Oczywiście wprowadzili jakąś durnowatą strefę ruchu. Drogę mamy chujową. Szkoda, że jej nie widzicie. Jakiś kamień stary. Ale poczekajcie, tu ja wam pokażę, jak się tu dojeżdża. No teraz widzicie, jaką mamy tu szumną, czwarną drogę. No. Parę kowboi już przyjechało koniami mechanicznymi. Ja teraz tutaj będę kansi konia musiał obowiązać. O ja pierdolę. Wiele mi tego drzewa ten napacz nawiózł. Już nic, trzeba się jechać żazania. Konia ksary trzeba przestawić i jechać się roboty. No, i tym sposobem ukludziliśmy stamtąd tu. Mamy przygotowane po cięcie, rżnięcie. No nic, jakoś ich trzeba dać rada, bo inaczej nic nie poradza. Miało być od razu cięci układani, ale wyszło jak wyszło. Nic, pytamy się roboty. Rżnięcia, rżnięcia. Dobra, łańcuch jeszcze jako tako je ostry. Jutro czy pojutrze go zabierzemy do nałożenia do Kostoramy. Także go do piła produkcji radzieckiej. Palety mamy łotapacza, przeznaczone na poleni do kominka, na zima, żeby nam było ciepło. No nic, ile się do, tyle potniemy. Resztę następnym razem. Pytamy się roboty. Łańcuch jest zatępy, także go przedtem trzeba go jednak zawieźć do Kastoramy nałoszczyć. I co tu zrobić? No niestety będziemy musieli próbować wyżynarką to żazać. Bo co innego zrobimy? No nic, trzeba próbować. Bierzek załamany.
chuj, robię medali. No, wyżynarkę mamy przygotowaną, sprawdzimy, czy ona się sprawdzi. Próbujemy. Kurwa, to chyba idzie szybciej tą wyżynarką. Jako tą piłą spalinowo-elektryczną. Nawet nie wiem, czy będzie miał sens na ten sezon dować ją do oszczenia, bo to też hajs kosztuje. Ale zobaczymy, chytamy się roboty. Tak miało być. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Dobra, dotkniemy jeszcze tą jedną deszczułkę i będziemy się brać na azot. No to jednak chyba nie ma sensu tak ciąć narost. Pamiętajmy, jutro też jest dzień, więc się nie pierdolmy z tym. To ścinamy, poukładamy jeszcze tam kańsika się do, to poobcinane. I na tym dzisiaj kończymy. Jak to mówią, ostatnie cięcie. No, ostatnie cięcie to było. Teraz to będziemy układać, tylko kaj. Kańsik to trzeba poukładać. Żeby nam to nikt nie zajumał, ani nie zapierdolił. Bo to są kurwa różnie, kurwa ludzie. Coś by trzeba wymyśleć, a też żeby nam to deszcz nie zapadał. Kurwa, żeby tego nie nosić tam anazor. Dobra, damy to na razie tu. Tutaj zrobimy jakieś tymczasowe składowanie. Zrobimy tak, bo tu nam ten deszcz nie będzie padał. Patrzcie, kurwa. Dobra, my tu to będziemy układać pomału. Tak, żeby ten... Bo przyjdzie jakiś debil, on to zajumie, zapierdoli. Z tego chuja wyjdzie. Ja się nie będę wkurwiał. A tu kurwa, tu będziemy dawać, o. Tu to pokładamy. Trawa nam to nie zaleje, znaczy nie zamożemy, jak się nie trawa. Deszcz, ja już kurwa dzisiaj nie myślę. Desek. Dobra, to my to tak na razie byle jak. Żeby to kurwa jakoś do poniedziałku przeistniało. Czy do wtorku. Kurwa, napiłby się takiej wody, ale nie mogę, bo poniżej kończara czako by mnie kurwa dała najebanemu jechać. Kurwa. Ja już nie mówię o kowbojowej, kurwa. No. Układamy. Kurwa, byście się narobili po chuju, po zbóju, po kowbojsku. Ale pamiętajcie, i oto kowboj Joe ze Śląska, amator. No, tuż nic, polemy konia. Tego konia ksara mechanicznego zapaliło. Wodę wziąłem z okna, bo tu jest za gorąco. Wentylator żołnierz niepotrzebny. Jadymy, może tu jeszcze się przyjadymy, ale raczej nie jadymy teraz do Julii albo Castoramy zakupić pewnej osobie koguta. Nic, jadymy. No niestety w Castoramie takiego towaru nie mają, nie posiadają. Owszem, mają kogutyki, ale do napędów do bram elektrycznych. Nic, nie przejmujemy się tym, zapolemy konia zaś ksarę. Jadymy do Julii jeszcze.
wytrzymiesz tymi, kurwa, jebusami. Ja pierdolę, kurwa, jak ciasno, kurwa. Dobra, przyjechaliśmy, zaś gaszymy, kurwa, nie. Tak, dobra, kupił Grzech Juli nareszcie tego koguta. Robimy unboxing w samochodzie. Tu bierzemy, kurwa, ludzie się patrzą. O, w takim pudełku kosztował 150 zł, bez jednej złotówki. Żeby nas było fajnie widać, chuja nas widać. W pudełku mamy instrukcję, obstrukcję. No i kurwa takiego koguta. Kurwa trochę waży. Zobaczymy co z tego wyjdzie. Czekajcie, kurwa tam mamy kluczyki. Żeby się sztruk zrobić. Dobra, sprawdzamy jak to kurwa działo pójść. Nie wiem, będzie obciach, albo nie będzie. O ja pierdolę, kurwa. O. Kurwa, jakie tryby, ja pierdolę. Ja nie mogę. Kurwa. Unboxing, kurwa. Fajne tryby ma. Dobra, Sebastian Kowboy, Apache będzie zadowolony. Dobra, jeszcze sprawdzimy, czy to kurwa ma magnes. Ma to magnes. Dobra, koniec unboxingu. Jadymy ku chałupie. Jadymy, przed chałupą sobie to zainstalujemy i narobimy sobie trochę łopciachu. No i gitara.